Die Zeit. Die Zeit. Pendant ce temps, meanwhile. Hien as rum. Hien as rum. Il est de retour. He's back. Hien as noch net rum. Hien as noch net rum. Il n'est pas encore de retour. He isn't back yet. Eng schlecht Nouvelle. Eng schlecht Nouvelle. Oder eng schlecht Nachricht. Une mauvaise nouvelle. Bad news. Hien huete gesinn. Hien huete gesinn. Il l'a vu. He saw him. D'Leit, déi de Fisch gefangen hunn. D'Leit, déi de Fisch gefangen hunn. Les gens qui ont attrapé le poisson. The people who caught the fish. Ech hunn d'Reimer gesinn, déi den Tutebatiks gefangen hunn. Ech hunn d'Reimer gesinn, déi den Tutebatiks gefangen hunn. J'ai vu les Romains qui ont attrapé Tutebatiks. I saw the Romans, or I saw Romans who caught Tutebatiks. Bist du sicher? Bist du sicher? Est-ce que tu es sûr? Are you sure? Vierkel. Vierkel. Porcelet, piglet. Wölfvierkel. Wölfvierkel. Porcelet du sanglier. Wild boar piglet. Ech war an de Bëch op d'Wölfvierkel, an ech hunn alles gesinn. Ech war an de Bëch op d'Wölfvierkel, an ech hunn alles gesinn. J'étais parti au Porcelet ou au Porcinet sauvage et j'ai tout vu. I went on the wild piglet hunt and I saw everything. Eng bossech idee. Eng bossech idee. Une idée culottée. A bold idea. Wat eng bossech idee vun dene Reimer. Wat eng bossech idee vun dene Reimer. Quelle idée culottée de ces Romains. What a bold idea of these Romans. A fir wat wëllen déi sech den Tutebatiks lueden? A fir wat wëllen déi sech den Tutebatiks lueden? Et pourquoi veulent-ils se charger de Tutebatiks? And why do they want to load Tutebatiks onto themselves? Opschiedverfall. Opschiedverfall. En tout cas, in any case. Eng Strof. Eng Strof. Une punition, a punishment. Hien as gestroft. Hien as gestroft. Il est puni. He is punished. Bescheid soen. Bescheid soen. Informer, to inform. Ech soen dir Bescheid. Ech soen dir Bescheid. Je t'informerai. I shall inform you. Op Schiedverfall hunn déi eis affrontéiert.
Op jeden Fall hun die eis affrontiert. En tout cas, ils nous ont affrontés. In any case, they faced up to us. An sie musse gestroft gehen. An sie musse gestroft gehen. Et ils doivent être punis, and they must be punished. Ich gin dem Zürchkenigs eisem Chef Bescheid soen. Ich gin dem Zürchkenigs eisem Chef Bescheid soen. Je vais informer Zürchkenigs notre chef. I'm going to inform Zürchkenigs our leader. Mei heisch. Mei heisch. Plus haut, higher. Verschwonnen. Verschwonnen. To disappear, disparaître. O Zürchkenigs. Den Tutebatix eisen dichter Sänger als verschwonnen. O Zürchkenigs. Den Tutebatix eisen dichter Sänger als verschwonnen. O Zürchkenigs. Tutebatix, notre poète-chanteur, ou notre chanteur-poète, a disparu. O Zürchkenigs. Tutebatix, our poet-singer, has disappeared. Eng Fred machen. Eng Fred machen. Faire plaisir, to please. Du siehst dat für mir eng Fred zu machen. Du siehst dat für mir eng Fred zu machen. Tu dis ça pour me faire plaisir. You're saying that to please me. Et sind Träumer, die hier gefangen hun. Et sind Träumer, die hier gefangen hun. Ce sont les Romains qui l'ont capturé. It is the Romans that caught him. Spielerei. Spielerei. Du jeu, playing around. Dat geht nicht. Dat geht nicht. Ça ne se passe pas comme ça. It doesn't work that way. Dat do as kein Spielerei. An so geht dat nicht. Dat do as kein Spielerei. An so geht dat nicht. Cela n'est pas du jeu. Ça ne se passe pas comme ça. This isn't play. It doesn't work this way. Sich verschaffen. Sich verschaffen. Se procurer, obtenir. Get hold of, obtain. Feind. Feind. Enemy. Enemy. Et muss in sich beim Feind Respekt verschaffen. Et muss in sich beim Feind Respekt verschaffen. Il faut se procurer du respect auprès de son ennemi. Il faut se procurer du respect auprès de son ennemi. One must obtain respect from his enemy. Lo organiseere mir eng Strofexpedition. Lo organiseere mir eng Strofexpedition. Maintenant, nous allons organiser une expédition punitive. We are now going to organize a punitive expedition. So den Druid soll den Zauberdrunk pratt machen. So den Druid soll den Zauberdrunk pratt machen. Dit au druide de préparer la potion magique. Tell the druid to prepare the magic potion.
Soldaten. Soldaten. Des soldats, soldiers. Kraft. Kraft. De la force, force, or strength. Meestagin. Meestagin. Maîtriser, to overpower. Net lang dueno drinken die gallisch Soldaten den Zauberdronk, den hinnen eng Kraft gëtt, déi kee Meester gëtt. Net lang dueno drinken déi gallisch Soldaten den Zauberdronk, den hinnen eng Kraft gëtt, déi kee Meester gëtt. Peu de temps après, les soldats gaulois boivent la potion magique qui leur donne une force que nul ne peut maîtriser ou surpasser. Shortly afterwards, the Gallian soldiers drink the magic potion that gives them strength that no one can overpower. Stark. Stark. Fort, strong. Nee, du net Obelix. Ech schon dir ewel scho gesot. Nee, du net Obelix. Ech schon dir ewel scho gesot. Ech schon dir ewel gesot. Non, pas toi, Obélix, je te l'ai déjà dit. No, not you, Obelix, I already told you. Dass du kein Zauberdronk brauchst. Dass du kein Zauberdronk brauchst. Que tu n'as pas besoin de potion magique. That you don't need any magic potion. Du bist auch da Sonner stark genug. Du bist auch da Sonner stark genug. Tu es assez fort sans ça. You are strong enough without it. Ech stark, dat gëtt et net. Ech stark, dat gëtt et net. Moi fort, c'est pas possible. Me strong, that's not possible. Ech sinn de rangste Schladderie. Ech sinn de rangste Schladderie. Je suis le pire faiblard. I'm the worst weakling.